Ministru Negósius Estranjeirus no Kooperasaun Timor-Leste, Bendito dos Santos Freitas, hamutuk ho Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Yamamoto Yasushi, asina akordu kooperasaun entre Governu Timor-Leste no Governu Japaun, liuhusi projetu Bolsa Estudu ba Dezenvolvimentu Rekursus Umanus, ka JDS. Asinatura akordu ne'e hanesan parte importante ida husi esforsu hametin relasaun no kooperasaun entre Timor-Leste no Japaun, liuliu iha área dezenvolvimentu rekursus umanus no edukasaun. Ohin iha Ministério dos Negócios Estrangeiros iha serimónia asinatura ba akordu entre ita-nia Governu Timor-Leste ho Governu Japaun, liuliu troka de notas kona-ba programa kooperasaun iha asisténsia ba dezenvolvimentu rekursus umanus, liuliu liuhusi Japanese Development Scholarship, programa dezenvolvimentu das bolsas de estudo do governo do Japão, ne'e? Ne'ebé ke hahú iha 2018 i to'o mai agora, ita iha ona kuaze 51 formadus iha áreas oioin, i posivelmente iha futuru breve ne'e ba tan na'in hitu, vai sair kuaze 58, 59. Ida-ne'e hanesan benefísiu boot ida ba kapasitasaun rekursus umanus ita-nia kuadrus timorenses sira-nian, liuliu kuandu fila mai atu bele partisipa ativu ho efikásia, efisiénsia iha responsabilidade iha administrasaun públika, ne'e? Tanba ida-ne'e mak ita agradese ba Governu Japaun. Ita espera katak kontinuasaun ida-ne'e bele fó benefísius tebes ba ita-nia rekursus umanus. Nune'e prepara, hatene ona katak ita-boot sira hatene, semana liubá ita konsentradu ho atividade CPLP nian, agora ita mós konsentradu hela ba atividades ASEAN nian. I ne'e rekizitu fundamentál mak kapasidade rekursus umanus, ita-nia kredibilidade institusionál, tanba ne'e presiza duni kuadrus kompetentes atu bele servisu ho dedikasaun, ho determinasaun para dezenvolvimentu ita-nia rai. Ne'ebé Governu Japaun apoiu ita estuda iha áreas oioin, liuliu kona-ba enjeñaria, kona-ba teknolojia, kona-ba saúde, meiu ambiente, agrikultura, kona mós ba eletrónika, ha'u hanoin katak siénsias, ne'e? Áreas ne'ebé ke importante tebetebes, atu bele tulun, liuliu ita-nia parte iha konstrusaun Estadu, liuliu ba administrasaun públika, ida ne'ebé ke efikás no efisiente di'ak liután. Liuhusi programa JDS fó oportunidade ba funsionáriu públiku Timor-Leste atu hetan bolsa estudu iha Japaun, hodi hasa'e sira-nia koñesimentu, kapasidade no kompeténsia profisionál. Japaun apoiu ona Governu Timor-Leste iha área oioin, mas asinatura ida ohin nian hanesan investimentu ida ba ita-nia ofisiais, funsionáriu Estadu Governu nian. Desde 2019, Governu Japaun apoia ona funsionáriu Estadu Governu Timor-Leste kada tinan, númeru hitu ou ualu, i to'o agora hamutuk 50 resin ona. Agora daudaun Governu Timor-Leste adere ona ba ASEAN, signifika katak ita presiza barak liután funsionáriu Estadu ne'ebé presiza atu envolve husi ministériu sira atu dezenvolve sira-nia rekursu umanu. Japaun sei kontinua apoia Governu Timor-Leste, partikularmente kona-ba atu sai prezidénsia ba Simeira ASEAN nian iha 2029. Kooperasaun ida-ne'e sei kontribui ba dezenvolvimentu kapasidade rekursus umanus no fortalese liután parseria entre Timor-Leste no Japaun.